Beautiful moon, let's dance through the forest now. Beautiful moon, please show me the answer how. When I am sleeping, dreaming, you come to me. Up in the stars, so beautiful. My name is Luna, Luna. Where I am from, no one can tell. When I'm with you, I know all's well. Come take my hand, I'm Luna Ke eng e kgahlisang ka katiba e neng e le qetellong ya tsomo ya letlotlo? Ke bo mang batho ba baholo ho feta lefatsheng? Hobaneng ho tjhesa tjena? E ka re hona ho tlile ho kgahlisa. Hobane pele o ka re morui. Ke eng e kgahlisang hakana ka katiba ena? Re tsamaile tsela e telele motjhesong. Re le kotsing ya mangau Ebile ho ne ho sena mangau, re ba ra fihla mona. empa nka be a le teng. O ka se tsebe ka mangau ana. A ko eme ka mangau nkwe. Ted, ke eng e makatsang ka katiba ena? Ntate o, kgale a na le katiba ena ho tloha a le monyane. Na wa tseba ntate o na le dilemo tse kae? Tjhe, ha ke tsebe. O tlamehile be a ba na le dilemo tse 10. O moholo re feta kaofela morui. Eya, o a bona. E seng jwalo nkwe. Ha ke Eya, ke na le dilemo tse fetang 10. Mme ntate o moholo ho mpheta. Wa tseba? Eng? O na le dilemo tse kae he? Ntate o feta dilemo tse 400 ka boholo. Eya, ka nnete, o feta 400. Ebile ba lapeng la hae, dibaobao ba feta dilemo tse 1000 ka boholo. Tjebo, wa iqapela. Ha ke iqapele. Sefate se seholo ho di feta lefatsheng sa mane California, e mane America. Basireletsi ba diphoofolo ba patile moo se leng teng ho se sireletsa. Lebitso la sona ke Methuselah. Ke tshaba le ho botsa. Se na diara tse kae? Se se tla o fihla ho dilemo tse 5,000. Se feta ntatemoholo wa ka. Yena o tsofetse. O tseba jwang ntho tsena, Ted? Potso e ntle haholo nkwe. Ke tletse ka dipotso tse ntle. E re Ted a bue. Ya hopola ke le jwetsa hore ntate kgale a na le katiba ena ho tloha a le monyane. Eya, Ntate wa hae le ntatae le di kaofela ho tloha qalong ya nako kgale ba na le yona. E tlamehile e be e kgethehile. Eya, e kgethehile haholo. Ke katiba ya mehlolo. eng? Katiba ya mehlolo? E hlile. E feta difate ka boholo. E hopola ntho tsohle. Jwale, ha o e botsa potso ka ntho e nngwe le e nngwe, e kgona ho araba. Ho hantle, e ne e le teng ha lefatshe le ne le le lenyane. E botse potso Lunabel. Empa e hloka ho ba potso e bohlokwa. E rwale. Dumela ntate katiba. Lefatshe le na le dilemo tse kae? Lefatshe lena le dilemo tse dibilione tse 4.5 ka boholo. Jo! Ehlilane Gerald, o e tshwere hantle. Gerald, potso ya hao ke eng? Ke bobebe eo, Gerald.
Moafrika Borwa ya hlwahlwa ho ba feta ke Ntate Nelson Mandela. Ke hloka o e leka le nna. Ke kopa ho rwala Ntate Katiba hle. Gerard, ke na le potso e bohlokwa. Ke tla e tshwara hantle. Hona ho a makatsa. Eya, dumela Ntate Katiba. Ke thabela ho tseba. Nkwe, potso ya hao ke eng? Ho lokile. Ke ena, ke potso e ntle haholo. Botsa fela. Na di Springbok di tlilo hapa World Cup selemong sena. Shoo, ho a tjhesa. O ka se njwetse ka ho tjhesa. Dr. San o phela a re jwetsa hore re isireletse mahlaseding a kotsi a letsatsi. A ka o tjhesa, ho bolelang sun protection factor number 20 letlalong la ka. E tlotse jwale lele. Hao. Haebe di saikada di le rata jwalo, nahana fela ho tlabe ho le jwang ka mora nakonyana. Ke tla hloka ho tshasa suntan lotion hape. Eya, e tlotse jwale lele. Tlotsa suntan lotion eo letlalong la hao. Ke na le die matla haholo. Le ha lefatshe le kgona ho sireletsa, o ntse o hloka ho itshireletsa le wena. Hantle fela, empa sheba, ke na le potso. Ke Hobaneng ha o hodisa ntho tse ngata lefatsheng, empa mahlasedi a hao a re tjhesa hakana? Kapo ha wa ka wa bala buka e bontshang hore o sebetsa jwang? wa bona, ha ke fane ka mofuthu le lesedi fela. Ke fana ka mahlasedi a ultraviolet. O tlilo hlalosa hore ho ke eng? Eng? Ke itseng? O botsitse hore na di Springboks di tlilo hapa Rugby World Cup na? Ehlile, ke ntho e bohlokwa ya setjhaba. Jwalo ka Bafana le di-Proteas. Le sehlopha se seng le se seng se emetseng naha ya rona. Butle, re tlilo bapala Cricket World Cup selemong sena. Chibo! Ntate Katiba, ka Cricket World Cup, na di-Proteas di tlilo. Nkwe, ke o jwetsitse hore Ntate Katiba o araba potso tsa ntho tse etsahetseng fela. Ho lokile he. Na Ntate Katiba a ka njwetsa hore na ke tlilo botsa potso e potang. Butle, ke o tshwere. Ke qeta ho botsa potso e potang. Akere? Hanyane fela. Ntshwareleng he. Ke tla be ke sa qale ho botsa potso e potang. Butle. Ke ntse hape. UV kapa mahlasedi a ultraviolet ke eng? Ona ke mahlasedi ao o sa boneng ka mahlo a hao. Wa bona? Wa bona? Ha ke bone letho ka ntle le moo ke tjheleng ka teng. O ka se njwetse ka ho tjhesa. O bolelang? Mahlo ha bone mebala kaofela ya lesedi. A mangata haholo. Ultraviolet ke mofuta wa radiation e tswang ho nna le dinaledi tse ding. Ha e ne se ka atmosphere ya lefatsheng, ho ne ho tla ba hobe ho phela lefatsheng. Ebile nkabe ho sena bophelo. Eng? Jwalo ka kelello ya nkwe? Tjhe, ha ke bolele ho. Nkwe, wa tseba hore Ntate Katiba ha a kgone ho araba dipotso tsa nako e tlang. Tshwarelo. Jwale, botsa potso e lokileng. O lokile. Motho o ithuta ntho e ntjha ka letsatsi le letsatsi. Ha ke shebisisa ka leihlo la ka le hlwahlwa. Ntate Katiba. Tjhe, ke le mosireletsi wa diphoofolo ya hlwahlwa morung. Ke na le ho bona botaki maboteng. Botaki ba kgale bo botle. Na wa tseba ke mang a takileng? Potso e ntle. Ho lokile. Hobaneng o tjhesa tjena Dr. San? Ke a tjha mona. SPF 50+. Na o ne o tseba hore metsi a jwalo ka seipone ho letsatsi, mme o dutse hodima metsi, o hloka katiba le sekgele. Ha ke na tsona. Oh, basadi, ke tlo ipheha. Ke hloka o nkise halele.
o tshware sekgele. Hao bathong, ntate Katiba ke Katiba e kgethehileng hampe lefatsheng. Ke kopa le mo tshwareng hantle. Tee kapa kukunyane e monate. Ha hona nako, Ted. Nkwe, dula o ntse o retse ntate Katiba. Re tla mo tshwara hantle fela, Ted. O feta mathusela ka boholo. Gerald, nka sekgele seo. Nkwe, rwala ntate Katiba jwalo ka Crystal Vase. Crystal Vase ke eng eo? E utlwahala e le kotsi. Aha! Lily, re na le ntho e makatsang. Tjo, ho a tjhesa mona. O ka tjho hape. Mphe sekgele seo le Katiba eo. Le nkeng sunscreen ena. Ema! Hobaneng jwale? O ka se nke ntate Katiba hloohong ya ka pele a nkaraba hore batho ba pele ke bomang. Ke yona potso eo ke mo botsitseng yona. Hao, ke bomang batho ba pele? Ha ke tsebe. Empa o utlwahala ekare re tswa ho bona. Ke a tseba, Lily. Ke tla o tshwarela sekgele. Ke moo he, ho betere jwale. Oh, ho betere haholo. Hantle. Ho lokile. Ke bomang batho ba baholo ho feta ntate moholo wa hao, ntate Katiba? Beautiful moon, let's dance through the forest now. Beautiful moon, please show me the answer how.